用くださいまして誠にありがとうございます。この列車は成田エクスプレス43号成田空港行きです。座席はすべて指定となっております。お客様にご案内いたします。成田空港ではご利用される航空会社により降りの駅が異なりますのでお気をつけください。第2ターミナルと第3ターミナルをご利用のお客様は空港第2ビルでお降りください。第1ターミナルをご利用のお客様は終点後成田空港でお降りください。お客様にお願いいたします。携帯電話をご使用の際は周りのお客様のご迷惑となりませんよう電気をご利用ください。Ladies and gentlemen, welcome aboard the Narita Express bound for Narita Airport. Your attention please. The station where you should get off depends on which airline you are going to use. Please be careful. Passengers departing from Terminal 2 and Terminal 3, please
に到着いたします。横浜を出ますと、次は武蔵小杉に停車いたします。Ladies and gentlemen, we will soon make a brief stop at Yokohama, YHM. The stop after Yokohama will be Musashikosugi. Thank you. 車6両の編成です。前から12号車、11号車の順で一番後ろ7号車です。全部の車両指定席です。自由席はついておりません。あらかじめお買い求めいただきました指定席特急券をご確認の上、指定された号車、お座席をご利用ください。これより先、ご利用になるお客様がいらっしゃいますので、お座席のご移動はご遠慮ください。なお、短い区間のご利用でも指定席特急券が必要となります。お乗り間違えないようにご注意ください。すごい
operator to use. Please be careful. Passengers departing from Terminal 2 and Terminal 3, please get off at the station for Narita Airport Terminals 2 and 3. Passengers departing from Terminal 1, please remain on board and get off at the final stop, Narita Airport Terminal 1. All seats on this train are reserved. If you wish to use a mobile phone, please go to the end sections
不是